Ӟечбур, эшъёс! Туннэ мон нош ик выль, туж тунсыко интыын. Со нимыз Мартонвашар. Мар со нимаське? Со Мартонлэн базарез, пе. Но ярам, со сярысь туннэ ум вераське, малы ке шуоно, туннэ ми татчы лыктӥм, отын кыдёкын пичи гинэ тӧдьы маке адӟиське, со пичильтык дворец. Но отын улэ вылэм туж одӥг узыр адями но солэн семьяез. Али та интыын Бетховенлэн музеез. Кызьы озьы Бетховенлэн музеез татчы сюрем? Малы ке шуоно, со семья доры туж ӵем гинэ ветлылэ вылэм Бетховен. Но кин тодэ, оло, та бадӟым чебер садын со гожтӥз кыӵе ке одӥгзэ сонатазэ. Сое ми тодыны ум быгатӥське ни, но озьы ке но туж тунсыко чебер интыосыз мон татысь али туннэ адӟисько. Озьы ик татын вань на пичи садиклэн но музеез. Но малпасько, туннэ отчы ми ум пыре, но пичильтык видеоос луозы на та сад сярысь, та дворец сярысь но музей сярысь но, кин тодэ. Озьыен, кыле милемын ӵош, мон гожто на видеолы туж тунсыко информациез. Ӟеч луэ!